Projetu konstrusaun edifísiu Eskola Terseiru Siklu Ensinu Báziku Filiál Kaibada Waimua, Postu Administrativu Baucau Vila, Munisípiu Baucau, seidauk finaliza, tanba badaen sira okupadu ho lia-mate no lia-moris. Sesta semana ne'e iha Eskola Báziku Filiál Terseiru Siklu Kaibada Waimua ba jornalista sira, Koordenadór Eskola EBF Kaibada Waimua, Augusto Lopes hateten, projetu konstrusaun Eskola Ensinu Báziku Filiál Kaibada Waimua hamutuk sala tolu ba estudante terseiru siklu sira, ne'ebé fundu husi Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku hodi aloka ba konstrusaun, hahú iha fulan Janeiru tinan 2024. Maibé to'o ohin loron seidauk remata, tanba parte badaen sira servisu tarde. Konstrusaun tarde uitoan tanba primeiru materiál iha, mas ema ne'ebé halo ne'e maka ladún badinas i loron ida mai, loron ida la mai. Kontrola husi be xefe suku mós fó hatene, ne'ebé kaer ne'e ba tarde liu, besik tinan ida seidauk prontu. Baibain ne'e fulan tolu. Maibé ida-ne'e tarde liu. Sin, ha'u husu se bele karik aselera lalais para tinan oin mai ne'e bele uza ona. Hatán ba kestaun ne'e, Xefe Suku Kaibada Cosme da Costa Lopes rekoñese projetu konstrusaun sala aprendizajen ba estudante sira husi terseiru siklu iha Kaibada Waimua hahú fulan Janeiru tinan 2024. No parte suku nafatin kontrola no monitoriza projetu ne'e, maibé seidauk finaliza tanba kestaun nesesidade kulturál husi badaen sira ne'ebé servisu iha konstrusaun ne'e. Ita hanesan autoridade, ekipa ne'ebé maka estabelese iha suku nia nafatin kontrola, halo monitorizasaun, i husi postu mós halo nafatin kontrola i halo monitorizasaun. Signifika ida-ne'e katak ita-nia responsabilidade. Eskola ne'e hakarak ka lakohi tenke hotu. La iha desizaun fila fali dehan katak la hotu, lae. Nia prosesu mak tenke la'o neineik. Tanba ita afetadu ho buat ne'ebé maka dala ruma sira badaen, dala ruma afetadu ho buat lia. Lia mate, lia moris, dala ruma afetadu, dala ruma kona direta. Konserteza ita tenke husik ita-nia servisu, ita tenke la'o. La'ós dehan katak sira la responsabilidade. Sira responsabilidade, agora ita atinje ona ba iha 75 ou 80% ne'ebé mak agora daudaun ita-boot sira haree ona. Entretantu, projetu konstrusaun ne'e ho valór orsamentu PNDS tinan 2024 hamutuk 39.000 dolar amerikanu, ne'ebé sei fó benefísiu ba estudante Eskola Ensinu Báziku Filiál Terseiru Siklu Kaibada Waimua, husi sétimu anu to'o nonu anu, na'in 84, kompostu husi feto no mane. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.